12 Takarjola constituency ni MLA Biswajit Koloi bini MLA rang rwbamni rang bai luku hamkrai samung bwtang kwbang kukno kirton tamnai, church o tamnai rokno tamjaknai manwi tai amchai amchaio thwngnai rokno thwngjaknai manwi yapharwi tongo, jetwi khe borok rok hukumu mukumu mwthangwi narwkma bai baksano borokni sakno kaham tonnani, sakno busy tongnani, samung kaham bai gwdalwi tongnani uansukmung yaphartwi hwnwi o samung bwtang khlaiwi tongo. Abo hai hwnwino miya 24 tarik July 2025 salmario sarik dam 4 jorao Khumulwng amchaini Commando Club Ramnath Thakur Parao thangwi church ni bagwi guitar tai thwngnairokni bagwi football, cricket tai dal bidal thwngmung manwirok bagwi kha. Bini o manwi bagwi thani o MLA sak baithang Biswajit Koloi tongma bai baksano manjakha MDC Ganesh Debbarma, agini CEM Buddha Debbarma, West Zone ni Chairman Biswarai Debbarma no khobwi juda juda adong tei adongjwk songrok. O salo siklarokni bisingo thwngmung manwi manlaiwi nai khatungjakmani mwkhang nukjakha mangpilini bisingtwi. Media rokno bo tini actually chini Commando Club o chini mo Khumulwng amchaini jara khela premik rokno ani MLA fund bai chwng kaisa oro football, volleyball tei volleyball net tei guitar rok distribution khaijak kha. Chini actually nasikmung kaisa no tongo je chini chwrai rok, chwrai kaham kaham rok tabuk kwbangma chini drugs bai kubulwi borokni uansukmung lama kwrwi kwbangma jaga hamya o thangwi sogwi tongo. Oboni hoite recover khainani bagwi chwng chini jotoni no chwng bahai khe chini chwrai no recover khaiman drugs ni hoite, bahai khe chwng teibo lukurokno fitness kaham tonwi man, oborokno chinta dharona khaino tini ang MLA fund bai khaiwi borokno volleyball, football, guitar rok chwng distribution khaijak. Omo hai kheno Jompui phasing bo khaijak kha. Tini Khumulwng amchaio tei 2 din ni pore 26 tarikh Belbari zone o je 12 Takarjola constituency ni kwlaimani no volleyball, football, borokno chwng encourage khaina nangnai jeta teibo borokni physical fitness tongnani bagwi. Hwnkhe chwng saimano chini economically sound belai chwng poor. Hwnkhe chini chwrai rok kaham kaham thwngo. Haiphano borok kintu platform mayani bagwi, kaham ekta encourage mayani bagwi chwng rwngphano chini professional bagwi chwng sogwi yangwi tongo. Hwnkhe chwng Tripura rajyo tini kwbangma jaga nugwi tongo. Chini chwrai rok kaham well tamnai bono footballer tongo, cricketer tongo. Hwnkhe omorokno chwng tei promote khainani bagwino tini om hai samung rok udu rok najagwi tongo. Hwnkhe phainai salo taibo chwng kaham ekta jaga tubuwi taibo borok kwbangno chwng distribution khaiwi chini chwrai rokno encourage khaiwi health kaham tongnani bagwi, health is wealth, sasthyo sompod, chwng chini je drugs ni hoite bo chwng mukti manani bagwi chini jotoni uddog nathai tongo. Hwnkhe o jaga o tini chwng oro phai manjak phaikha chini honorable MDC tongo, chini joto zonal, sub zonal chairman rok tongo, borom gwnang Sudeb tongo, tei chini borom gwnang joint chairman tongo, Biswarai Debbarma tongo, tei amchaini leader tongo, Prakash Debbarma, TWM leader o tongo, tei chini sub zonal chairman Santanu tongo, tei West zonal ni vice chairman tongo, borom gwnang Sudhir, omo hai khe tei vice chairman tongo, chini borom gwnang Dulal. Tei omo hai kheno chwng o area o bo haino bwskang dino chwng tournament o kaisa narwgwi teibo kaham encourage khainani bagwi chwng uansuk lai tongo. Hwnkhe obo chini chwrai rok teibo kaham jaga thangwi sogwi tongo. Karon chwrai rok chini future sabo ba? Tini chini future khe chini youth, chini sikla rok se. Sikla rok jodi lama kwrwi tong hwnkhe chini future chwng tini je Greater Tipraland sanwi tongo, tini je chwng separate state sanwi tongo. Chini chwrai rok jodi omo hai lama hamya kwlai thang hwnkhe chwng san bagwi sanai ba? Oro hoite chwng mukti wngna nangnai hinwi no tini uansugwi jaga jaga thanglai chwng mohai distribution program khela no chwng teibo, karon chini borok hwnkhe khela o chwng belai kheno priyo hai se. Hwnkhe ano kwbangma jora o borok sao, "Sir, chwngno football de ri mano, volleyball de ri mano," gomno uansugwi no tini omo hai ekta program najakha ta. Bo thai ya. Mo wngkha actually Radhapur BC Commando Club hwnkhe jotono sini obo, jaga bo kaham chini Khumulwng amchai khobjago obo. Hambai. Bokhorok bai chini narwk kwnwi khlai narwai rokno koinai bwskango phaiwi manwi no bakma bagwi. Dakho. Warai twisa, warai twisa. Wakhola. Warai twisa phari. Warai twisa. Wakhola, wakhola, erpore. Wakhola. Wakhola phaikha. Are? Hwnkhe yak bokhorok laino chwng, yak choyawi. Debsing Thakur. Debsing Thakur. Kisa gana gana khe tonglaidi norok yachak phuru. Samanondo, Samanondo. Samanondo phaijak. Naikani, Naikani, Wakhri Sodar. Mohon Kwpra. Mohon Kwpra area abo bubagra bisi bo khopjago. Hwnkhe Naikolnai, Naikolnai club ni. Erpore kaisa bo karjak kho. Tongo, tongo, bong list tongo. Aswk blasa hai.